أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam ɓawon yettude bajjo siniide wawɗo mo renkata on juulay ɓurnaɗo tagi e fongo muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓeygure makko nden e sahaba e makko ɓen kala wonɗo e lawol maɓɓe ila yawmil qiyama yalla waɗu en e maɓɓe. Inch'Allah hora en fotti hande kadi ka juulirde meɗen ɗo masjid ibadur rahman hara e nder laken Bruxelles inchallah fi darsji meɗen wowɗi ɗin fo findintingol ko yowdiri e ka dina meɗen ke tagiraɗe en fi muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o dali wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Hara o tagirari de jinnaji ɗin e ɓe yimɓe sina ha fi wawe mo rewde kala ko wawi yadugol e dewalngal haray wawi sellugol sina ɗum ko fi dewalngal woni ko tagira ɗen yo Allah waɗu en hara ko en kurkantoɓe yanganoɓe l'islam ha ñande Allah subhanahu wa ta'ala yettiti en. Haray hande miɗo annitina ɗo hoore an annitina musidɓe meɗen ka page meɗen Facebook lawol kisal ɗo yo Allah hisin en fo meɗen ya rabbal alamina o malla en ɓoytana en andeji meɗen e sohlaji meɗen ko jogiɗen kon fi leydi meɗen ndi lagine wondude dendagal leyɗe julɓe ɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe ko yewteten ɗo hande ko ɓure naafugol jemma. Seeɗani e yewtay ɗo tele wanowa ɓure joyi pet ko tawata kon nafoore sa woni naafowo jemma haray inchallahu Allah okkete ɗe ɓure wonɗe arde ɗo yo Allah waɗu en wurnitay ɓe jemmaji ɗi. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewndo ɓe senino Madina no ɓe hewtirno Madina ɓe wasiyino Madina yanko ɓe wasiyeji tati. ɓeyni gono yimɓe afsus salama ɓe fuɗɗori taw afsus salama sakite salminagoji hakkunde mo wa atimu ta'ama ñammino ñamete wa sallu bil layli wan nasu qiyam juulon jemma hara yimɓe ɓen fu no ɗani wo tadkhulul jannata bi salam on nato e aljanna wondude kisiye. Kala waɗɗo ɗi piiji ɗo tati yo andu haray o nato e aljanna e hoore jam. Salmingol sakitugol salminagol mo anduɗa e mo anda har nayino tun ko ɓay meɗen andidiri sim hiwromo anduɗa mo andamo sai ko e julɗo so fotti innoma assalamu aleykum woni go wa it'amu ta'am wo atimu ta'ama ñammine ñammina ñamete sa yii kala hato jinɗo hara hiɗa mari tawno aden guddo wo tati wo naafu jemma anato e aljanna wondude kisiye. Jonnon ɓeyni wo ɓure naafugol ngol jemma ɓural arnangal ko honɗum wo naafugol jemma wo ko da abu salihina qablakum ko ɗum wonno mbooka ɓe moƴƴuɓe adiɓe on kala yewtanoɓe fi muɗum inna hino moƴƴi ko adi en ɗo hande golle maɓɓe hari ko naafugol jemma ko ɓe Allah sappika Qur'an o inni kanu qalilan min al-layli ma yahja'un fanɗi ha fanti e nder jemma ko ɓe ɗanoto ko fanɗi o ko fanɗi heɓu hay sai ko darɗe ɗiɗi ma darɗe nayi ko adi subaka on inchallahu haray a kontama e naafuɓe jemma ma ɗum sa salmini geeƴe ɗen ado a walo yaade heɓu ka suudu ma hay so tawi ko darɗe ɗiɗi ma darɗe nayi haray a kontama e wurnetuɓe jemma ɓe. Wata waɗu suudu ma ndu wanowa berɗe ko woni berɗe ko tawata ka juulatake qur'ana jangatake nafatake ton inde Allah jantatake ton insinatake ton haray ɗen galle ɗen ko ɗe laba wo ko ɗe foti wo ko ɗe yooɗi wo haray hiɗe wayi wanowa berɗe ko jalbuwol ngol tun haray woni ko sertinide. Aw ande naafugol jemma ɓural aranangal ɗum ko mbooka ɓen moƴƴuɓe adiɓe on kala non faalaɗo wondude e moƴƴuɓe adiɓe ɓen ɗum ko sahaba ɓen e nelaɓe ɓen alayhimussalam haray yo duumo e naafugol haray jemma. Wo ɗiɗaɓum ɗum kadi e ɓural ko naafugol jemma jogi wo qurbatun ilallahi taala ɗum ko ɓattorɗum Allah kala naafayɗo jemma haray mo ɓatti subhanahu wa ta'ala ñande be ñande Allah subhanahu wa ta'ala o yiway ka kammu jeɗɗaɓu war hay o kammu aduna yankejo ɗo ɓaɗiɗo en ɗo o lando en fuu o noddira en fuu meɗen goto goto ene no woodi e moɗon marɗo bakkato o torola mi yaafomo no woodi e moɗon jogiiɗo haaji o torola mi huntanamo
no wodi e moɗon jogiiɗo sonja e sohla o torola mi ittanomo no wodi e moɗon mo be ko ni Allah fonta juuɗe makko ɗen jemma fiyo tuubu on bonnunoɗo ñalorma o fonta juuɗe makko ɗen kadi ñalorma fiyo tuubu on bonnunoɗo jemma ɗum ko ni fodde nangi ngen fuɗɗirari ka mutirde mangi mutiri ka fuɗirde haray ko ni fodde wonki hummakon kadi hewtari ka honondore dande sa tuubi a ruttiki Allah jaɓante bakkatu ma on no wa'iri wo no wa'iri ko ɗuuɗi o ko ɗuuɗi ko jandi o ko jandi ko hulɓini o ko hulɓini sa tuubi a laɓɓini tun Allah jaɓante fodde wonki kin hewtari ka honondore dande ko ɗum si tawi wiyen fodde on tigi hewtare e koma yo Allah arsuki en tawbatan nasuhatan qabla al maut yo Allah arsuki en tuubu e laaɓuɗo jaɓeteɗo ko adi en mayde haray ɓural nangal haray ɗum ko ɓattor ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kala faalaɗo ɓattagol Allah yo hebbinga naafugol jemma ko ɗum ɓe inni wo sharaful mu'min wo ko qiyamuhu billayl teddungal julɗo gomɗinɗo ko immagol makko jemma naafa so julɗo woni naafata fewɗi premier wa 31 naafi yotuma sumaye ari har hay sumaye kadi ɓe inna ko juulugol dar ina mi ronki kami huntino haray miɗo ronki yahi feƴƴi waloyke haray moƴƴari goɗɗo heɓu haysi tawi ko darɗe ɗiɗi ɓawo geeƴe ma haysi tawi ko darɗe ɗiɗi adu subaka on juulede ko ɓe Allah manti fi muɗum fi suratul zariyat wa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun fandi ha fanti ko ɓe ɗantono wa bil ashari hum yastaghfirun ado kadi subaka on ɓe hino immi hiɓe jooɗi hiɓe janto inde Allah ɓe yetti jikkuruji maɓɓe hiɓe inna astaghfirullah hiɓe juula ene laaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe wi'a la ilaha illallah hiɓe wi'a subhanallahi wa bihamdi hiɓe wi'a subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim hiɓe wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ɓen hewno ko jantotono inde Allah hiɓe inna la hawla wala quwwata illa billah ko kongol wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah ko kanzun min kunuzil janna ko ngalu jeyago e alu ngaluji aljanna sa wi subhanallahi Allah mahande Allah tutante leggal ka nder aljanna kongodi ɓuraɗi yiɗede ɗin ka Allah ko wi'ugo subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ni'ala sallallahu maki jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah heyɗintinire gomɗinal moɗon ga sabu wi'ugol la ilaha illallah ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo on lorra mo reware sina o wiyeteɗo Allah hebbi wowlugol ɗum hawnaki Allah subhanahu wa ta'ala o longinama konngol ngol ka hewtuɗade e maaya har koye hoore ngol konngol ɗon ko ƴettituma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki kala on ndemo maaya tawata konngol makko sakkitingol ngol e hoore o adna ko la ilaha illallah ɓe maaki o naata e aljanna Allah hokka en fof meɗen aljanna hokka mawɓe men faati ɓen fof aljanna nafoore tataɓere nden kadi e nafoore ko wiyete kon fingol naafugol jemma wo ɓeyni womin hatun anil ismi woɗum kadi ko mehay ɗum monta laɓɓina few ko wiyete kon bakkatu sa woni e duumike jalugol jemma Allah monta e bakkatuji maɗin fuu si wona shirku billah yahayɓe ndaaro lototoɓe nasi waɗayɓe piɗi waɗayɓe bakanji ndaaro yeyɓe ɗaɓɓoyayɓe lekki arsike ɗaɓɓoyayɓe lekki kata ɗaɓɓoyayɓe lekki hijabu ɗum ɗo ko shirku ni Allah falaka amma non bakkatuji ma luttuɗɗi fop o yafotoɗi kadi si wona jeɗɗi ɗin non haraɗi haton jeni e tububiye ko wiyete kon shirku ittugol wonki yaggangol yumma e baba ñamugol jawdi al yatima ñamugol jawdi riba toñugol ɓeygu mum ma modi mum dogugol ñande hare hakkunde julɓe heferɓe ɗiɗo hiɗi haton jeni e tububiye feerejo amma luttuɗɗin fuu hande kadi si tawi wona haqqe goɗɗo sa duumike juulugol jemma Allah yafotomo bakkatuji men en fop meɗen alama mara bakkatu yo Allah yafoto en bakkatuji men ɗi fop majji ɗi ɗuuɗi o ɗi fanɗi o cuuɗiɗi e feeñuɗi toriki Allah yo Allah yafoy nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓe maki noon Allah no noddi en fof meɗen windi ko ayyo ɓinguel adama sa ari ka an a ruttike an kammin Allah a turikela yaafoye hara bakkatuji maɗi no hebbini kammuli ɗin jeɗɗi e leyɗele ɗen jeɗɗi a torikela mi yaafoye hara shirku ala nder ton mi yafantuma ɗi fop majji mi wattanama bakkatuji ɗin fop hande kadi moƴƴi law ataytani bil qura bil garde khataya a hawri ka Allah hino heewi tew leyɗele ɗen jeɗɗi ɗe hebbini bakkatu kammuli ɗin jeɗɗi ɗe hebbini bakkatu kono noon hara shirku dey ala ton sa inni Allah yo accare o accante na yo accari tun kadi o transformay o waylay on bakkatu ko hebbinoɗa leyɗele jeɗɗi e kammol ɗin jeɗɗi kon fop
o wattanama ɗum ɗon fof kadi moƴƴi o namama aljanna ko ɓe Allah yewti fimu ulaika ɓeɗo yubaddilu llahu sayyi'atihim allahu waylay o changeay o watta boneji maɓɓe ɗin hasanat o wattadi ko moƴƴi hande kadi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en tubugol ko adi en mayde naya ɓunɗum wa takfiru lissayi'ati ko huncay ɗum kadi goopi to sokoy koye fop e ñanel en fop sabu immagol jemma nafagol kadi Allah yafantoma bakkatuji men ni kono si ñande yawɗa ha wowtuɗa nafugol jemma a accata kono ɗo ya wowtu haray ko kara han seytane aray ñoƴƴama waalo seeɗa ɗano seeɗa fowto seeɗa a golluno ñalorma a daway bimbi pay koye finninte koye ala accude ɗanoɗa ko ɗum seytane wonma longinde ɗum ɗanoɗa bani adama fuu habbiɗo mayde anduɗo wuuri maye wata hawjam walagol on tigi waloto ha yona mawɓe men go mayino feƴƴinino on sahare on tigi heɓaka haka on ɗo ɓe hino waali yo Allah taw hara hiɓe janto ene wuruɓen kadi wata en hawje mayde ko ɗum sayidna umar radiyallahu anhu woɓɓeni ko sayidna aliya o feƴƴirno e gabro o landi mayɓe ɓen himo kanko tun himo yewtito mo wondiɓe makko o inni ko ono yo mayɓe miɗo yeetade on menen ko min fewndini ga onon kadi yeeto ɗollan ko fewndini ɗon ton o inni menen ko min fewndini ga hande onon mayɓe ɓen galleji ɗi accuno ɗon ɗin min hoɗi e majji rewɓe ɓe accuno ɗon ɓen min roniɓe jawle mon ɗen min sendiɗe coñci mon ɗin min ɓornike leyɗe mon ɗen fof miɗen gollude e majje ko ɗum ɗo woni menen ga yeete men kadi onon kadi ko on ɗum fewndini ɗon ton woni ha o deƴƴiti wonniɓe makko ɓe ini ko honno yewtirta e mayɓe on say sayyidna umar o wi si tawi no hara hiɓe wowlayno ko honno ɓe innayno ɓe inna la talɗabanna bikum duniya kama la'ibat bina mi torike o mi jeeji wono wurɓe ɓen wata aduna on ɗaynu on wata o hoddu on wata o janfo on wona o janforno men wo menen kamen woni ga ko galle joddi ko alda e golle sa yehi lakara ko joddi tun hettata a wata gollugol amma enen aduna ka wonɗen ga ko gollugol tu wonne fewndo joddi heɓaki taw en hetto joddi ndi wohonto lakara yo Allah taw hara ko joddi moƴƴiri o inni yeeso nokku goo o inni wo sayidna annabi suleymana alayhi salam o feƴƴirno kanko e konu makko e doole ko okka fop o feƴƴiri tawi remowo hino rema remowo ɓay heynike konuli ɗin eɗen andi annabi suleymana o laamino jinna o laami hendu o laami yimɓe o laami fop ha o inni Allah rabbi habli min ladunka rabbi habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di Allah mi torike ma okkal laamu hara goto heɓi to da sifa makko Allah jaabinanimo o kanko pet laamino yimɓe laami jinna laami hendu hari so fokkitino yahugol ko hendu nun woni ko naɓaynomo oɗon noon o feƴƴiri e ngesa tawi remowo hino rema ɗon kanko e ɓeygure makko ɓay remowo on haynike doole annabi suleymana ko woni arde ko ɗum fu no giri ga ronno o inni wallahi laqad utiya suleymana wa ahluhu mulkan azima o inni suleymana o e ɓeygure mum e fami mum ɓe okkama ɗe tigi tigi on laamu mawnugo ndaare moƴƴereji ɗum waɗi coroy ka dawru annabi suleymana alayhi salam ɓay o nani ɗum o seli o acci koɗu makko ngu o ari ha o tawi o on haynike mo taw o sikki hande kadi ɓe ari nangugol mo ɓay ko lanɗo on tigi woni ko ari o inni ko a yoremo honɗum wiwɗa minni ko min de inni pellet suleymana e ɓeygure mum ɓe okkama laamu mawnugo ɓe okkama jawle okkama piiji ɗin fop annabi suleymana alayhi salam o wi o inni wallahi la tasbihatun wahidatun fi sahifati lmumin azamu inda allahi mimma utiya suleymana wa ahlu wo subhanallahi goto ma alhamdulillahi goto ko julɗo tawoyta ka balansi makko yawmal qiyama ko tawoyta ka kaydiri makko yawmal qiyama ɗum no mawni ka Allah ɓuri koko suleymana okkaɗo e doole e jawle wattanen hakkil jantoɗen inde Allah wonen jantotoɓe inde Allah bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma fofango e artirango wonen ɓe ɓen Allah manti allazina ɓen yadhkuruna Allah ɓe hino janto inde Allah qiyaman hara hiɓe dari wa qu'udan harama hara hiɓe jooɗi wa ala junubihim ma hara ɓe walori ɓaɓɓe maɓɓe yo Allah waɗu hen e ɓeɗo selen Facebook ñande be ñande wonen jantotoɓe inde Allah wala yazalu lisanuka ratban li zikrillah wata ɗengal maga siiru hara hingal loppi e jantagol inde Allah yo Allah waɗi en jantoteɓe ma Allah inni en fazkuruni janti e fi'a sono be sono azkurukum min kadi mi janto fi mom wa akhiran nafoore jowaɓere nden ko neɗɗo naafayɗo jemma woni ko heɓata ɓe ini wo ko matradatul liddayi anil jasad
naafugol jemma ittay nyawu ittay nyebbeli konko woni ka nder ɓandu neɗɗo simo faala hisgol o yiwa e nawnaji e problémeji e gereji e parkareji e nyamminoji yo duumo e naafugol jemma. Allah ittanaymo koye nawne hoye muusede hoye ɗo no musalan yo duumo e naafugol jemma. o naafi jemma tun Allah sellinaymo e ɗum ɗon fop. mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɗe naforeje ɗo yo Allah okku en ɗe newnana en kadi wawugol naafugol ngol jemma kadi o tabintina e muɗum hara ko fi Allah kadi wonɗen e naafirde o duumina e muɗum. ɓayde laaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki khairul a'mali ko ɓuri moƴƴude e golleji ɗin fuu adwamuha ko duumiɗe ɗen wa in qalla hay so tawi non ɗe ɗuuɗa kono yonti duuma e muɗum. ɓaawo geeƴe fuu geeƴe e to heɓa darɗe ɗiɗi fiɓa ɗum ɗon a naafi ka suuduma adu subaka fuu immo kadi hay so tawi ko 30 minutes ma leere goto waɗa darɗe ɗiɗi fiɓa a wurniti jemma mum. inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay leyli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yugaddiru al-layla wan-nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ƴettito en hoore kalimatu tawhid yo Allah longin en la ilaha illa Allah nde hiɗen maya yo Allah waɗu hara ko ngol konngol ɗon sakkitigol ngol wolten hoore o adna wonno ɗo ko page meɗen Facebook lawol kisal ka julirde meɗen o masjidi ibadur rahman e nder laken ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo. mi turiki Allah yalla waɗu hara ko sabi Allah yewtira ono wonɓe wallitade fi julirde nden. mi turiki Allah wata Allah yoɓiro si wona natal aljanna haray golle ɗen ɗe gasari ino andi fewndo confinement mum hino woodi haray tigi tigi on alaka e julede ga haray hino soka haray noon hino andi loyer ko yoɓete ɗum facture ji ko yoɓete ɗum kono walillahi alhamdu sabu Allah subhanahu wa ta'ala himo surri en haray onon julɓe hiɗon wallitade yo Allah waɗan on joddi aljanna waɗuɓe yo faalaɓe ɓeydo yo satiɓe waɗa ɗum wata Allah yoɓiro ɗum ɗo sina fittanede gonɗi okka en lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah yiɗi ɓe lagine ɓiɓɓe lagine ka meɗen okka en battane moƴƴo yaafo mawɓe meɗen. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.